Kei pen Cin Khan Piang hi inah, ZRC pan hi ing inah, tuni ko ZRC representative kei le hua tengah ka seppih Sia Sing, hehpihna tawh dinsak o. Lungdam ei. Tuni inah ZIUSA le ZAM i pankhopna tawh tua i conference ang kah thei ka hih man unah angtang le lungdam ung. In nidang inah ACR nuai-ah Tedim Community Malaysia cih na na kipawl, tua khit ciang CRC, Chin Refugee Committee ah, Zomi Innkuan Malaysia na na kipawl inah, tua tegel, dena Sia Khupi gen mah bang inah idea kibat lohna le hamphatna kibat lohna tawh lungkim zo nawn lo inah, a pua a pusuakin, pangkhawm a dingkhawm ding ci inah 2013 inah ZRC, Zomi Refugee Committee cih tua a ding hi. Tu laitak inah ko staff, full time staff mi giat pha inah zum khat nei hi ung. Tua khit ciangah ka naseppih pen uh dena Sia Khupi gen mah bang inah nisima vai neite, huh ding a kisam omte, a tuamtuamte a sem kawikawi hi ung. Inah ko tawh min nei a hong sem ahih loh hang inah pawlpi makaite, siate, ahih kei leh veng pan inah a tangzang a pil zaw deuh, a tei zaw deuhte, tuate inah ka nasep uh tampi hong huh inah ko pen min phatna a ngah a makai ci inah hong kiminvawh hi zawsop hi. Inah tua khit ciang ka naseppih pen uh, dena ei i nisim haksatna teng sep banah UNHCR registration ngah theih nading inah i mipihte tua UNHCR registration siauhsak, tua free service kihihsak maw. Tua khit ciang paid service inah sum lak a nasepsak zong om. Tuate pen bang hiam cih leh ei le ei a hanciam tawm a Australia siau, ahih kei leh USA siau. Tuate pen a nasep pen technical mahmah zong haksa mai, zong hun zong bei mai man inah tuate sum a kilawm zah zong la ciatciat in hoihtakin zong seppih ciatciat hi ung. Tua khit ciang inah membership fee zong nei inah, annual membership fee inah mi khat inah renew, mi khat ciang inah kum khat ai 50 ta tawh tua renew in tuate ko a ding inah ka sum nak uh hong hi kik bilbel. Tua khit ciang inah ko ZRC pan inah ka kisap uh pen, tu ciangciang Pasian hehpihna tawh ci ni, sum le pai hi kei, ahi zong inah a diak inah gam tuamtuam a omte, Malaysia hi lo, a tuamtuam a omte inah advocacy lamah nong panpih ding uh le documentation le resource tuamtuam tuate ah a hun zui inah nong panpih zo om leh tuate kisam mahmah hi ung cih tua hong pulak ing. Tua ciang inah mi tampi lungsim a a om zong hi ding inah hiah ZAM om inah ZRC koi dan a kibang lo hiam, koi ci leh kigawm ding maw, kigawm lo ding maw cih khawng a kigengen zong om inah, bangbang ahi zong inah, ZAM pen a masa a om masa hi inah amau zong a thahatna le a hanciamna tawh kum sim inah Zomi Nam Ni, Khuado, tua ciang inah bawlung suih lamah maw, kilawmtatna lamah amau ma hong pang khin ahih ciang inah ko a tuate mah hong bawl le hong i minam kikal pen nih a kikhen ding hi mawk ahih ciang ko a bawl het lo zaw hong kihanthawn napi inah a bawl lo zaw hi ung. Tua mah bang inah mun tuamtuam a a omten zong tua dan inah ngaihsun thei vet leng maw, inah kidem sawm inah hi leng i sep khat pen mi nih in sem mawk inah kidem bawl le hang, minam a khen khamkham ding hi hang. Tua ahih ciang inah ko a sawm lo zaw hi ung cih lamsang a a na ngaihsun hi ung. In no i muhna bel hong thei keng inah ko i muhna tua dan. Ahi zong inah kigal a ki-el cih bang hi peuhmah lo inah, mipite inah a kidemdem ding hong sasa maw, ahi zong inah ko maban tek sem inah hoihtak inah a kiho thei, a kithutuak hi ung cih tua hong pulak hi ing ei, lungdam.